Dos persona ku ora ku nan a apliká, tabata na bida, nan a apliká i un di nan wardando pa su fasa a fayesé. I ta wòrdu atendí ta kon mester atendé ku e tema aki pasobra e ta un tema delikado, so imaginá bo no, djis pa reflekshon. Si e persona ei ku a fayesé ta ta hoofdkostwinner, ke men ta ta e úniko ku ta trese entrada kas, bo ta laga e famia desampará? Kon bo ta bai atendé ku e temanan ei? Ke men bo no por atendé ku e temanan aki sin komprenshon, sin humanidat. I awe ta lat pa avp mas i Akshon 21 pone man na kurason. So nan a vota kontra fase kaba. Awo ta lat! Nos no ta verwagt pa avp ni mas ni Akshon 21 pone man na nan kurason. 29 persona ku ta riba overheidspayroll. Ora ku CAD a bin hasi e investigashon a señalá 29 persona ku ta riba payroll di gobièrnu ku ta haña fase. Nos a pidi CAD hasi un investigashon mas amplio i i tambe pa nos a haña un bista di di kuantu hende nos ta papiando i inmediatamente na na binti binti na binti binti tatin 20 hende i na aña 21 tatin 39 hende. I tin di nan ta overlap no. Tambe bo ta tin hendenan ku ta traha pa Land Aruba, nan ta invalster den diferente kaminda òf nan tin un kontrakt, nan tin un nan tin un kontrakt por ta nan ta hasi limpi, nan a traha den e programa di e census òf por ta den, nan tin hendenan ku ta tin kontrakt kanti kaminda tambe, no? I i nan tin un relashon ku gobièrnu di Aruba, ku Land Aruba, ke men nos mester a atendé e ke kasonan ei tambe. Pero tur kaso ku a wòrdu señalá, uno, señalá i detektá, inmediatamente ta tuma kontakto ku e instansianan unda, dependé unda si ta si ta DW, si ta unda ku ta, si ta anyhow, un kua ta e departamentonan i e instansianan di gobièrnu, por ta ta DRH Financiën, nan ta tuma paso. P'esei mi ta kondená e violashon di konfidensialidat i si mi no traha dos biaha mi a bisa den parlamento, mi ta pidi tur miembro di parlamento, mi ta rekonosé e derecho di e parlamentarionan pa tin tur informashon. Nan no a pidi mi rapòrt di CAD, ami a duna nan e rapòrt di e CAD komo komo minister enkargá ku fase durante e gobièrnu anterior. Pero mi a pidi nan konfidensialidat. Oho, nos sa kua ta, nos tin bista riba dos parlamentario ku nos ta kere ku ku ta esunnan ku a a suministrá informashonnan aki, kon ta bai wòrdu atendí ku e parlamentarionan aki pasobra nan a viola e lei di privasidat di e siudadanonan. Asta ora ku un persona ta fout e tin derecho na privasidat pasobra nos komo gobièrnu ta tumando medida i tumando akshon korektivo riba e personanan ku a hasi mal uso i abuso asta di e programa di fase.